31 mai 2015, le bruit de la place Ballard parle de moi, musique inspirée de George Harrison. Paris est une bibliothèque d'Alexandrie, car des infects ont hélas supprimé ces murs hélas et ces murmures. Il existe bien des poèmes où l'auteur pour nous plaire dit j'aime flâner sur les grands boulevards avec au loin la place Ballard. Si l'on regarde bien Paris, en bas ou à gauche et près d'ici, et de la porte de la plaine s'étendait l'usine Citroën. Après qu'elle fut démolie, la scène n'était plus seule au lit. Pour lui raconter des histoires, il y avait là la place Ballard. En descendant me promener, me mène par le bout du nez le parfum assez enivrant de l'expresso qu'un Pékin prend. Avec mon café du matin, souvent à Frocco-Martin, j'entends par-dessus les bavards le bruit de la place Ballard. Nous avons pris pendant longtemps des wagons vieux de 50 ans, mais ça ne les a pas empêchés de toujours presque bien marcher. Quand je descends dans le métro, des stations il n'y en a pas trop, j'entends déjà dans leur couloir le bruit de la place Ballard. Quand je servais les belles lettres, le nez collé à ma fenêtre, avant d'habiter le buisson, je cultivais l'art des chansons. Parfois dehors, quand tout est blanc, que j'ai la tête dans mes plans, du bon vieux Paris, je m'égare dans le bruit de la place Ballard. Parfois du fond de la Dordogne, quand je vois passer les cigognes, je me demande d'où elles vont, avec au-dessus tant d'avions. Si elles passent à Grenelle, elles pourraient à tire d'aile me déposer à Vaugirard, dans le bruit de la place Ballard. J'entends maintenant et souvent par les gens qui brassent du vent au milieu des palais de verre qui leur reste comme univers dire la banale connerie. Paris sera toujours Paris, ils ne liront pas mais faire part dans le bruit de la place Ballard. Quand j'étais jeune à Charenton, école la première station, les rames dans leur tintamarre filaient vers la place Ballard. Mais aujourd'hui toujours pareil, le néo-métro de Créteil, du béton dorénavant part dans le bruit pour la place Ballard.